Ini orang dibawain kopi kenapa pergi? Gua lagi pusing, gua ada masalah. Ya pusing apa, kan bisa cerita di sini. Alah, percuma gua cerita sama lo. Kagak ada solusinya, malah nambah bikin gua pusing. Pusing, pusing. Kayaknya saya nggak ada harganya banget di mata Sito. Mana? Kembang 7 rupa. 10.000. 10.000. Saya yang nawar. Dikasih. Murah amat. Sip. Gua aja kadang-kadang yang dikit aja cuman. Berapa, Bang? Yang putihnya tuh, apa namanya? Kantil, melati. Hah? Melati. Nggak ngelatih dia, enggak. Melati, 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 bukan melati. Melati itu mah guru, sehu. Yang putih. Melati. Oh, yang lagunya. Melati. Melati harum dan wangi. Iya. Berseri. Iya, harum. Bukan. Duduk apa dong, Bro? Iya, duduk ya. Pegel saya jalan tadi jauh banget. Hah? Pegel saya jalan jauh banget. Hati lu. Kaki saya, Bos. Oh. Mulut lu ngeres amat, Pan. Bang. Mat. Bang. Mat. Bang. Iya. Lu pernah berantem sama Mike Tyson nggak? Nggak pernah, Bos. Ini itu kan pantas murah. 10.000. 10.000. Plastik, Mat. Mat. Tuh. Tuh masih sangitan lu baunya. Kagak ada baunya plastik. Masih. Lu kalau nggak salah bukan lu. Salah lu. Udah nggak apa-apa dong. Ini udah nggak apa-apa. Nggak apa-apa, Bang. Bisa. Bisa, Bisa, emang udah. Udah tenang aja. Taruh. Cuman mandi kembang doang ya. Kan di situ juga di dalam buku-buku naskah kuno diberitakan bahwa harus mandi kembang. Dia kagak ngomong kembang benar apa kembang plastik. Salah sendiri si Si buku kuno. Empuk. Empuk, empuk. Empuk namanya. Empuk Empuk pembuat yang buku. ngarang bukunya. Buku, iya. Bukan. Kan dia ngarang buku, ngarang keris. Ngarang keris. Iya kan? Buat keris, buat keris. Hah? Si pandai besi, pembuat keris. Apa nih? Ah, nggak pandai-pandai amat. Gue suruh ngisi TTS nggak bisa deh. Udah ya? Ya. Ah, ntar dulu dong. Kan tadi kan saya beli 10.000. Gantiin dong. Kan pakai duit saya belinya tadi. 10.000. Lu udah salah begini. Dan ntar gue ganti. Lu saya juga malu. Masa orang punya duit banyak masih ngincer dompet orang. Saya ini kan pejabat RT, masih dibilang dompet begitu aja. Lah, saya kan tokoh masyarakat. Cuman saya cuma tadi mikir mungkin ada orang yang membutuhkan, kehilangan gitu ya. Lah, alasan aja bilang aja mau ngincer isinya. Maaf ya. Kantongin. Maaf Pak Jarwo. Bener nih. Iya kali. Ya kali-kali Ciliwung. Ya nyari lagi dah. Iya. Ah. Gara-gara si Marco emang gak ada kerjaan. Hah? Ini bukan rumput. Oh. Pak RT, mana sih itu orang? Tadi perasaan bareng. Pak RT. Pak Jarwo. Maaf, ngedudukin. Emang saya bangku taman apa? Kan dudukin aja sih. Ya maaf, orang nggak tahu. Pak RT, ini jangan-jangan nih batu maling kundang nih. Oh bukan. Wah gede banget, masuk maling kundang segi. Maling kundang mah cuma tengkurep. Oh. Ini mah celentang. Ah, kali aja si Marco dikutuk jadi ini. Bengkak batunya. Wah, ngaco aja. Istirahat dulu Pak Jarwo. Ya. Saya capek banget, jalan udah keliling-keliling. Gak ketemu-temu juga. Saya nyerah banget Pak Jarwo. Udah. Ya udah kalau nyerah angkat tangan. Emang lagi perang apa? Saya nyerah angkat tangan bendera putih. Bukan begitu maksudnya. Kan udah jalan muter-muter capek. Mubeng-mubeng aja ketemu enggak. Ya paling enggak butuh buat obat urut lah. Pegel-pegel. Lah iya dong. Pegel inu. Bener. Tenang aja, saya udah paham. Lah ini. Yang namanya orang pegel-pegel capek gitu. Aduh, lupa. Kalau telapak tangan gatel biasanya emang rezeki aja deh. Tadi kemarin udah gatel aja nih. Pak Jarwo orang yang paling paham dah kalau sama RT. Obat. Nih obat urut manjur ini. Sekali pakai langsung hilang pegel-pegelnya. Ini nih. Iya. 2 kali saya kena nih. Sono kali ini. Aduh. Maksud saya bukan ini. Itu kan umpama aja obat gosok buat ngopi. Ini Pak Jarwo ini nggak ngerti-ngertinya. Pokoknya saya nggak mau sampai yang ketiga kalinya. Baru tahu rasanya. Pak Jarwo, kayak tukang sulap ya. Udah hilang aja. Gimana? Aduh. Padahal waktu itu ada. Pak, Ada. Pak! Apa? Ini orang dibawain kopi kenapa pergi? Gua lagi pusing, gua ada masalah. Ya pusing apa, kan bisa cerita di sini. Alah, percuma gue cerita sama lo. Kagak ada solusinya. Malah nambah bikin gua pusing. Pusing, pusing. Kayaknya saya nggak ada harganya banget di mata Sito. Mana? Bang, Nah, buset, masih santai-santai baik. Di mari ayo berangkat. Kita ambulan online. Kalau orang ada yang ngubungin kita jalan. Sekarang nggak ada yang ngubungin kita jalan. Mau ngangkat siapa? Lu mau jadi jenazah? Ya ogah lah, abang doain kita baik. Lah enggak ya, habis duduk lu deh. Iya deh, bener. Kadang-kadang abang. Ba lu tuh. Apa dia? Ah, pusing. Ajak ngopi duduk berdua malah pergi. Ada lagi dik. Gua tanya atau apa? Kalau bukan baba lu tuh, Ngapa emang? gua kawinin. Laki. Oh, laki ya. Tuh, bang, dia. Tuh. Iya kan? Begitu baik bang dari tadi. Ih, mesti bawa Kemana? Berubah. Kok berobat? Iya, Masa berobat. Mau Power Ranger bang. Dia udah Sian begitu. juga ya babak agak cerita juga tuh babe sama kita. Emang susah, dia sih nggak cerita apa-apa. Kadang-kadang ngobrol sendiri. Tadi naik pohon rambutan. Terus Turun lagi, kok bisa? Naik lagi, turun lagi. Dianya diem, rambutannya ngomong. Wah, mau kemana sih? Udah kayak topeng monyet babe. Udah dah, gue pusing dulu, udah minum dah kopi baba lu. Ngapain sih? Ayo lagi. Udah minum. Kenapa? Enak. Enak udah. Emang kopi bikinan. Udah langsung. Buruan ntar bapak lu nongol lagi nyariin kopi. Minum lagi yang keras. Minum. 1, 2, 3. Udah jalan ya? Kenapa sih? Ayo jalan. Hah? Hah? Ayo. Kayaknya ini yang bikin babe marah nih. Hah? Kenapa? Dia belum minum. Ayo, bro. Sariawan bisa bang ini. Ini pada kemana? Ah, gua datang dia pergi. Menantu, mungkin gregetan aja. Ini punya si Komeng, menantu gue. Pantang gue minum bekasnya dia, punya anak gue aja. Orang satu keturunan. Bismillahirrahmanirrahim. Ini kopi apa air laut? Hacim. Ah, dia. Bang, ini yakin nih bang, begini bang. Apaan lagi sih lu? Ya maksudnya nih kembangnya beda bang, ini kan kembang plastik. Nggak masalah, udah tenang aja. Lu mau masih mimpi aja? Ya kagak bang. Udah, Ya mau lah. masuk. Di dandanan lo kayak roror jongrang. Ya kan katanya begini syarat-syaratnya harus pakai kain malam-malam. Ah, syarat-syarat. Ngomong mau ini. Disemprot dulu bang. Dikeringin. Hawanya. Ya kan? Ya duduk, angkat. Masuk situ jongkok. Oh berendam. Nggak berendam, kalau berendam segini. Oh iya bener. Ini kan nggak muat. Ayo. Kaki kanan dulu kan? Hmm? Kaki kanan dulu kan? Pala duluan. Mau kanan mau kiri kagak ada urusan. Wah.